Uital khat le a lim. Uital khat in a muhsa saguh bawk nuamtak a nek hithiat nop manin a kamah pet kawmsa in a buk lam zuan hi ci ahi ve. A buk gei-a lui neu a tun ciangin leitung ah pai kawmin a lui sung a et leh saguh bawk a pet ui khat mu a, ama lim ahih lam thei loin a saguh bawk peh duhgawhin sutkhia nuam ahih manin a nak leh lui sungah a kamka a peh saguh bawk kiatsuah a mu kik nawn lo hi ci. Bangmah lo a ding man nei khat na suplawh khak ding kidawmin. Tangthu sungah maw, bangmah lo a ding man nei khat na suplawh khak ding kidawmin. Aman ama saguh bawk nek lam thei lo ahih manin ah tua lui sunga leipa etsuk ama lim a saguh bawk a pet ama lim mah a muh ciang tua saguh bawk ip lai-in ah a nak tak ciang a kamka in a saguh bawk tui lak a kia ahih manin ah ama i saguh bawk nek ding tan lo hi ci. Hih tangthu sungah bangmah lo a ding man nei khat na suplawh khak ding kidawmin ci a deihna maw. Tua ciangin a khat sim lai ning in ah, innzu le gamzu ci se lo de. Tua tangthu maw. Inn laka zusa om le gam laka zusa omte tangthu maw. Khatvei innzu khat khuano khata teng a sanggampa kiangah va hawh hi. A sanggampa gamzu pen kamsiam duldul thei lo le ahi phiatphiat khat ahih hangin khuasunga teng a sanggampa itna takpi tawh muak hi ci. Gamzu in zong khual gamla a sanggampa hawhbuang ci hi ding hi ven. A neihsun bianam tuamtuam sakeu moh um pawlkhat le a kikhalsak bawngnawi thukte it lo takin lui hi ci. Innzu in a an nek ding a et ciangin a nek, innzu in an nek ding a et ciangin a neh piaksan hi ci. Tua ciangin ah sanggam, nang i dan tawh a kinam taktak a nungta hi zen maw? Piang kei ei, piang kei ei. Teel ding dang zong om tuan lo hi mawk. Khuasungah hong zui o, nuntak khuasak zia hong hilh ning ei ci. Kalkhat khawng om khin lecin khuano ah na nuntak theihtheih bang lamdang sa ding hi ci ei ci-in zolkhia hi ci. A nih un kithawikhia uh a, innzu tenna munah zan tun uh hi ci. Innzu in kamsiam kamkhum takin lam a sau tawh vai tunzu khat bang khat ci leng ahi ve maw? Lam a sau tawh vai tunzu khat bang khat ci leng ahi ve maw? Ci-in an buk gol phalua sung khatah gamzu paipih hi ci. An buk sunga nek theih lim nono, zeri khawng, moh tuamtuam khawngte a vik ziahziah laitakun ngik gugu a ham zaizai na awging hong za uh a, bang ahia tua te gam ci-in gamzu in a dot leh ui hi lele, innzu in dawng kik hi ci. Bang e hi lele, mawk peuhmah hih dan tumging nam an nek laitak nawngkai ngel ai maw? Gamzu in ci. A pau khit lian leh an buk kongkhak hong kihong in, inncing ui nih hong lutsuk ahih manin a nih un a sih tai lo uh phamawh hi. Mangpha sanggam, gamzu in innzu paih hi. Ha, a bang dan e? Kini leh zenzen ding maw a cih leh gamzu in lauthawngsa a mohlim tuamtuam le zulim dawn sang lungmuang taka be le sakeu nek nuamsa zaw ing a cihsan khit ciang in khuving vengin ciahsan hi ci. Aw, lo.